Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Ingkang minulya para alim ulama, kiai, guru-guru kula sedaya, keluarga besar dari Mbah Haji Fakih, sesarengan monggo kula dherekaken muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Matur suwun dumateng Allah bilih Allah tasih peparing nikmat dumateng kita sedaya, zahir ugi batin. Nikmat zahir alhamdulillah kita saged rawuh wonten majelis punika insyaallah kanthi sehat walafiat. Nikmat batin ya alhamdulillah kita sedaya sami Islam lan iman. Monggo Bapak Ibu kita syukuri sedaya peparing saking Allah punika kanthi sarana kita nglampahi napa ingkang dipun dawuhaken Allah lan nilaraken sedaya awisanipun. Kaping kalihipun selawat salam mugi kunjuk dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panutan kita ingkang kanthi ajaran agami Islam, betok selamutan kita sedaya teng donya dumugi akhirat. Bapak Ibu rahimakumullah, niki rasane kula rada kewangen iki. Ternyata kula semajelis kalih para kiai, kalih guru-guru kula. Wonten Kiai Ahmad Supandi, wonten Kiai Rohani, kula teng mriku nggih wonten guru kula zaman MI dulu, guru favorit matematika. Kewangen niki kula, tapi nggih lha pripun melih pun kula nyambuti. Tapi alhamdulillahnya karena ini hanya sekedar mauidhah. Mauidhah niku kan nggih al-wa'dzu niku yen ngendikane para alim ulama niku tikraruma arrafahul ghair. Hanya mengulang-ulang apa yang diketahui oleh orang lain. Jadi kula sekedar mengulangi mawon napa ingkang sampun disebataken oleh para ulama, yang disampaikan oleh Rasul, yang disebutkan oleh Allah di dalam Al-Quran. Pramila kalau dalu kula pun Kang Mas kula, Kang Mas Haryono, kula bilang, Kang ini referensi kula. Kersane mangke ya ngomongnya mboten ngawur ngoten. Wonten referensine. Mangke yen Bapak Ibu kersa mirsani niku pun wonten teng napa niku teng WA-ne Kang Haryono. Saderenge kula kenalan riyen lah. Kula niki asline Sucen niki. Kampung Ledok Pase. Kampung Ledok mriko. Kersa Kampung Ledok napa mboten? Pirsa nggih. Kula saking Kampung Ledok kemudian lunga mboro istilah trans teng Solo, tepatipun teng Kartosuro, Sukoharjo mlebete. Kula niki yen diitung-itung nggih buyut kalih Mbah Fakih. Jadi bapak kula niku Sudirman bin Kudasin atau Allahu umrohu. Lalu kemudian nikah kali Allah yarham mak kula, Mak Kun Suci. Mak Kun Suci niku binti Sunjaya, Mbah Sunjaya bin Mbah Fakih. Berarti kalau ini generasi ke sekawan apa tiga? Sekawan ya? Berarti 4G kalau ini. Nah betul 4G ya 3G gitu. Nah istilahnya HP ini.
sinyal yang mboten 3G nggih 4G. Karena kalau generasi ketiga apa generasi keempat. Lah alhamdulillah tiga nggih. Alhamdulillah Bapak Ibu rahimakumullah sedulur kula sedaya nggih. Kula niki angsal tasih angsal barokahe Mbah Fikih. Karena ini kula nukil wonten kitab Tafsir Ibnu Katsir nggih. Keberkahan orang tua yang soleh itu bisa dirasakan oleh anak turunnya sampai 7 turunan. Niku bisa dicek wonten Tafsir Ibnu Katsir. Nalikanipun menafsirkan surat Al-Kahfi ayat 82. Jadi berkahi wong tua ingkang soleh niku bisa dinikmati anak turunnya sampai 7 turunan. Di dalam mukhtasornya dijelaskan bahkan melebihi itu sampai 12 keturunan. Dari 12 turun ke bawah berkahi orang tua yang soleh itu masih bisa dirasakan. Dasarnya nih surat Al-Kahfi ayat 82 niko kisah Nabi Musa dengan Nabi Khidir. Ketika Nabi Musa memprotes Nabi Khidir saat beliau niki memperbaiki tembok yang rusak. Lawang awak dhewe wis keluwen. Mlebu kampung minta minum, minta makan nggak dikasih oleh warga di situ. Tiba-tiba Nabi Khidir ini terus bangun meninggikan dan memperbaiki tembok salah seorang penduduk di situ. Nabi Musa yang taunya ilmu zahir ya hanya lowong pas mlebu mau awak dhewe keluwen njaluk makan minta minum nggak dikasih, saiki malah dengan sukarela membangunkan tembok salah satu penduduknya. Nah, di akhir kisah niku di ayat 82 Nabi Khidir diceritakan oleh Allah menyampaikan alasannya. Wa amal jidaru ana ta sing tembok kuwi mau ngopo kok tak dhuwurke? Karena fakana li ghulamaini yatimaini. Kuwi ngono duweke wong loro sing cah yatim. Berarti anak kecil yang yatim. Wa kana tahtahu kanzul lahum. Lah di bawah tembok itu terdapat kanzun, terdapat harta yang ditinggalkan oleh orang tuanya. Nah, di situ Allah mengatakan wa kana abuhuma sholihah, dan orang tua dari kedua anak yatim ini orang tua yang soleh. Nah, orang tua yang dimaksud di ayat 82 surat Al-Kahfi niku kata Imam Ibnu Katsir itu orang tua ke-7. Jadi mboten orang tuane pas. Niki bukti, niki dalil bahwa keberkahan tiang soleh Bapak Ibu rahimakumullah itu bisa dirasakan oleh anak turunnya. Pulau keturunan ketiga buyut ngoten nggih, napa keempat mboten ngertos kula hitungane pripun niku. Pengen mboten 3 nggih 4. Kula masih angsal keberkahane dari Simbah Fakih. Dan saya yakin kita semua masih merasakan itu. Kalau kita mengikuti apa yang di dalam kitab Mukhtasar Syarah Tafsir Ibnu Katsir, justru malah sampai 12 turunan. Nah, pramila menikah nggih Bapak Ibu rahimakumullah. Sahabat Sa'id bin Musayyab, Sa'id bin Al-Musayyab niku pernah berkata kepada anaknya, "Ger, aku tak okeh-okehi anggenku salat sunnah. Ben ngopo? Muga-muga gara-gara salat sunnahku iki iso gawe uripmu ayem, entuk berkahe wong tuwa." Ngoten niku. Jadi bisa kita rasakan nggih betapa orang-orang tua kita dahulu lek riyadhah, lek napa istilah Jawa niku prihatin ngoten nggih, lek lelakon untuk kebaikan anak turunnya niku luar biasa. Itu juga dilakukan oleh para sahabat. Lah awak dhewe sakniki pripun?
ketika kita memang mencontoh dengan orang-orang tua kita yang soleh, ya harusnya kita juga seperti itu. Kadang-kadang awak dhewe ini nakalan, dungane niku Robbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Nakalane pripun? Awak dhewe njaluke duwe anak bojo sing apik. Tetapi kita ini lupa waj'alna lil muttaqina imama. Mestinya kita ini juga harus menjadi orang terdepan dari orang-orang yang bertakwa, supaya anak turun dan pasangan kita mengikuti. Lan jaluke bojone sing apik, anake sing apik, awak dhewe ora tau nglakoni apik. Ya enggak bisa seperti itu. Harus komplit waja'alna lil muttaqina imama itu di garis bawah. Nah, pramila menika nggih Bapak Ibu rahimakumullah, dulur-dulur sekalian, menurut kula acara seperti ini itu penting. Meskipun nggih nyuwun ngapunten sanget karena kahanan, ngoten nggih. Lah kula niku nembe saged silaturahim sejak ulang nika baru niki 2 kali kula di awal kula pas keseteng makom mriku nderek, lalu kemudian kedua niki. Tetapi apapun itu nggih, acara seperti ini penting karena apa? Di sini kita bisa berkumpul setiap tahun ngoten nggih untuk menengok ke belakang. Awak dhewe iki simbahe tadi disebutkan oleh Yai Rohani, simbahe itu tiang soleh. Lho nek awak dhewe ngaku dadi turune wong soleh, kok kelakuane ora soleh, niku isin napa mboten? Maka ini penting untuk nopo? Nek awak dhewe mletiki ra kaduan. Soalnya setiap tahun diilingke, kae lho simbahmu sing nang kono kae, kuwi mbah sing saleh. Apa ya kira isin nek nglakoni amal sing ora saleh. Maka menurut kula ini penting untuk ya terminal pemberhentian kita setiap tahun untuk melakukan kalibrasi ben bener arah awak dhewe. Biar betul arah kita. Dan ini juga dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala ketika mengisahkan tentang kisah Bani Israil. Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi di dalam khawatirnya beliau ketika menafsirkan ayat 20 ayat 40 surat Al-Baqarah niku. Allah itu kan mengatakan ya Bani Israil, wahai anak turune Israel. Niat Allah apa? Ketika menggunakan redaksi wahai Bani Israel, kenapa nggak menyebut namanya? Karena kata Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi, biar anak turunnya itu merasa malu ketika menasabkan diri kepada orang soleh, tetapi perbuatannya tidak mencantumkan, tidak mencerminkan kebaikan dan kesolehan dari orang tuanya. Nah, jadi ketika misalnya kita ini dipanggil, hei anak turune Mbah Fakih, akan tergambar kesolehan dari simbah kita. Pramila sakjane kula niku setuju ketika sebelum acara ngeten iki, khususnya bagi generasi-generasi muda yang belum tahu napa niku istilahnya manaqib nggih. Kisah hidup dari Mbah Haji Fakih, sakjane kula niku usul dibacakan lah, disampaikan lah mahasin beliau, manaqib beliau, supaya kami yang ya masih generasi sekarang nggak tahu seperti apa kiprah beliau secara pasti. Sebenarnya kami sangat berharap untuk diceritani oleh para sesepuh teng mriki. Kersane napa? Biar kita punya gambaran utuh. Ben awak dhewe ketika menasabkan diri kepada Mbah Fakih itu ya benar-benar tepat bahwa iya beliau orang soleh, tetapi kesehariannya seperti apa itu perlu loh untuk kita contoh. Bagaimana beliau bermasyarakat itu perlu kita
kita teliti lalu kita teladani bagaimana muamalah beliau terhadap 4 orang istrinya loh ya. Ini sak turune lah dereng wonten sing saged pecah telur ta ya. Sampun wonten. Oh, alhamdulillah. Berarti kula sing boten ngertos. Ya bagaimana beliau mengelola niku ngoten nggih karena 4 orang istri niku nggih. Mungkin ngoten wong kula dereng ngertos. Itu ya mungkin agak ribet ngoten, tetapi terlihat betapa akurnya ini kita semua dari 4 rahim ngoten nggih. Yang berbeda niki nggih bisa kumpul di sana. Tapi sebenarnya kula sangat berharap ini ketika ada penjelasan dari para sesepuh tentang seperti apa sih gambaran utuh atau setengah utuh lah tentang simbah itu supaya kita bisa meneladaninya dengan baik. Di sini di ayat 40 surat Al-Baqarah Allah itu sengaja karena Bani Israel pada waktu itu sedang berada pada puncak kemungkarannya. Allah itu mengingatkan, hei, kowe iki jari anak turune Israel. Lah kok kelakuanmu ngono kuwi ora kaya mbah-mbahmu, tidak seperti Israel. Ngaten. Nabi Israel itu Nabi Yakub nggih. Nabi Yakub putrane Nabi Ishak, putrane Nabi Ibrahim. Israel, Yakub di dalam bahasa Ibrani itu Israel. Isra itu hamba pilihan dan Il itu Allah. Berarti Yakub itu hamba pilihannya Allah Subhanahu wa taala. Allah sengaja memilih redaksi itu untuk mengingatkan mereka. Jadi ngeten Bapak Ibu rahimakumullah. Yang diharapkan oleh Allah Subhanahu wa taala itu bukan sekedar nasab biologis saja, tetapi nasab secara ideologi juga. Buktinya ayat ini wow. Kenapa Allah mencela anak turun Nabi Yakub itu anak turunnya benar-benar berasal dari rahim beliau. Tetapi kalau secara ideologi tidak tepat dicela oleh Allah Subhanahu wa taala. Lawak dia juga seperti itu. Mestinya kita secara biologis ini anak turunnya Mbah Fakih. Secara ideologi kita juga harus mengikuti beliau, menjadi orang soleh seperti beliau. Ya kita usaha nih, seperti apapun itu. Karena apa Bapak Ibu rahimakumullah? Karena kita semua ini yang hadir di sini itu merupakan asar labet, ngaten nggih? Napa niku labete Mbah Fakih teng donya sakniki. Ngaten nggih? Itu ya awak dhewe. Keturunan Mbah Fakih itulah yang menggambarkan seperti apa dulu Mbah Fakih. Dan apa yang kita lakukan itu akan ditulis untuk kebaikan Mbah Fakih. Dalilnya apa? Surat Yasin ayat 12 nih yang sudah kita hafal semua ya. Allah mengatakan inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarohum. Kata wa asarohum ini harus kita garis secara tebal. Allah mengatakan katanya wa naktubu ma qaddamu, dan kami Allah nunnya niki mboten lil jamil nggih tapi lil azumah ngoten nek dawuh para kiai. Dan kami akan menulis maqaddamu, apa yang telah mereka lakukan di dunia, wa atharuhum, dan asar dari perbuatan mereka ketika di dunia. Lah termasuk asar dari perbuatannya Mbah Fakih niku ya awak dhewe. Labete Mbah Fakih teng donya ya awak dhewe niku. Lah kok bisa? Karena kita ini min kasbil abad. Kita bisa lahir di dunia niki, ngaten nggih. Niku nek wong tuane awak dhewe mboten usaha. Niku lak mboten saged nggih. Ketika kita misalnya pengen punya anak, ning ra gelem usaha, apa ya iso? Ya enggak bisa. Maka anak itu merupakan asar dari orang tua. Dan di situ dengan jelas Allah mengatakan
akan kami tulis apa yang dilakukan oleh mereka dan asar dari perbuatan mereka. Jadi kelakuannya awak dhewe nang dunya niku ditulis. Ngaten nggih? Ditulis, ditontonke. Iki lho ke fikih. Kasarane ngoten. Kelakuane anak putumu nang dunya. Kira-kira Mbah fikih kemudian dilapori malaikat catatan amal anak putune sing ora apik. Ngoten niku ngrantes napa mboten? Sedih napa mboten? Lah awak dhewe iki arep gawe Mbah fikih iki sedih. Lah nggih mboten. Pramila kita harus berusaha ngoten. Karena kita ini anak turune wong soleh, aja ngisin-ngisini kaya Bani Israil. Harus bisa baik sebagaimana leluhur kita. Maka kan di dalam riwayat Imam An-Nasai dari Sayyidah Aisyah, Rasul mengatakan inna atyaba ma akala rajulu min kasbi. Nah, yang kita garis bawahi wa waladuhu min kasbi. Bahwa hasil terbaik dari apa yang dimakan oleh seseorang itu dari hasil usahanya sendiri, dan anak itu merupakan hasil dari usaha orang tua tersebut. Maka kita itu selalu berharap supaya punya anak soleh yang bisa mendoakan. Karena doa dan istighfar dari anak-anak soleh kita nanti itu akan berubah menjadi gunung kebaikan. Disebutkan oleh Imam Al-Uqaili di dalam kitabnya Ad-Du'afa Al-Kabir. Rasul itu dawuh ngeten. Inna rajula, sesungguhnya seseorang itu layat ba'ahu yaumal qiyamati amsalul jibali minal hasanat. Akan diikuti di belakangnya itu, diikuti kebaikan yang kalau itu digambarkan sebesar gunung. Lalu kemudian fayaqulu, orang itu bertanya, anna hadza, kok kula angsal segunung pahala niki saking pundi? Kula ngerasane nggak pernah melakukan seperti ini. Lalu kemudian fayaqulu, malaikat mengatakan bistighfari waladika laka mim ba'dika. Goro-goro anak turunmu setelah kamu tinggalkan di dunia, mereka memintakan ampunan untukmu. Jadi ketika kita memintakan ampun untuk simbah-simbah kita yang telah mendahului kita, itu berarti kita juga sedang memberikan tabungan pahala kepada simbah-simbah tersebut. Kudune kan ngoten anak turun sing sae. Jadi memberikan kebaikan kepada orang yang sudah mendahului kita. Harusnya seperti itu. Orang malah ngisini. Kenapa bisa ngisini? Karena ya Bapak Ibu rahimakumullah, di dalam hadis riwayat Imam Abu Dawud di dalam kitab musnadnya hadis 1903 dengan sanadnya dari Jabir bin Abdullah, itu Rasul dawuh ngeten. Niki monggo kita resapi sesarengan. Karena kita ini ya satu keluarga besar. Rasul dawuh ngeten, inna a'malakum tu'radu ala asyairikum wa aqribaikum fi kuburihim. Sesungguhnya amal perbuatan kalian itu diperlihatkan, tu'radu, diperlihatkan kepada keluarga besar kalian dan kepada kerabat kalian yang sudah meninggal. Kelakuannya awak dhewe nang dunia seperti ini Bapak Ibu rahimakumullah, itu secara berkala diperlihatkan. Nah, ke pengen ngerti kelakuannya Ali Ghufran nang dunia. Iki lho, putumu ngene iki kelakuannya. Diperlihatkan seperti ini dawuh Kanjeng Nabi. Tuh orang diperlihatkan oleh malaikat kepada Mbah Fikih, kepada simbah-simbah kita. Lo bisa kita bayangkan ya. Fa in kana khairon, nek kelakuane awak dhewe nang donya kuwi sae. Maka apa? Istabsyarubi. Mereka akan senang, alhamdulillah. Tangguraku nang donya ijo-ijo, seger-seger.
tak tinggal ya ora do keran, ora do tukaran, ora do rebutan warisan, ora do neng-nengan, ora do dan seterusnya. Akan senang itu. Istabsyiru bi. Bangga, seneng dua anak turun yang seperti itu. Tetapi sebaliknya Bapak Ibu rahimakumullah. Wa in kana ghairu dzalika, ning nek kelakuane anak putune ora kaya ngono kuwi. Ngaten? Maka kemudian orang-orang kerabat kita itu yang diperlihatkan itu, kalau mereka mengatakan Allahumma du Gusti alhimhum ayya'malu bi ta'atika. Mbok jenengan kersa maringi ilham dumateng anak turun kula supados nglampahi amal saya. Misale lho niki, Bapak Ibu nggih, awak dhewe wis diparkir teng mriki. Mboten saged napa-napa. Malaikat teko utuk-utuk. Kayak pengen ngerti kelakuane anakmu nang donya. Ki tontonen. Ternyata elek banget. Nang ati rasane pripun? Ya Allah, lho ngopo-opo tak cepaki, njaluk apa tak turuti, omah tak gaweke, tanah tak weki. Kok ya isih ngono kelakuan? Sedih seperti itu. Mbok ya Allah, jenengan kersa maringi kesadaran dumateng anak kula nika supados lendang saka. Ngisi-ngisini wong tua meskipun mereka sudah meninggal. Itu kan kebangetan to nggih. Gawe wirange enggak hanya orang yang hidup tetapi orang yang sudah meninggal. Pramila menika nggih. Niki nasihat kagem kula piyambak. Nek awak dhewe niku ajeng lakoni maksiat mikir-mikir. Nek awak dhewe ora eman-eman karo awak dhewe, eman-eman karo wong tuane sing pun sumare ngeten iki. Sing awale seneng dikasih kabar karo malaikat menjadi sedih. Ngopo kok sedih? Anakku nang donya kelakuane ngono kan. Kebangetan awak dhewe. Maka Bapak Ibu rahimakumullah nggih. Ibnu Abi Dunya di dalam kitabnya Al-Manamat beliau meriwayatkan dari Abu Hurairah bahwa Rasul pernah mengatakan ini pesan buat kita semua. Ini terakhir pesan buat kita semua. Rasul dawuh ngeten, la tafdahu mautakum, ojo ngisin-ngisini, ojo gawe wirange orang-orang yang sudah meninggal di antara kalian. Bisayyiati a'malikum, karena keburukan amal-amal kalian. La tafdahu, ojo gawe isin, ojo gawe wirange wong tuane dhewe nang alam kubur gara-gara kelakuane awak dhewe nang dunya. Menika pesan kula mau. Itu saja harus kita jaga niku ya. Fa innaha tu'radu ala auliyaikum min ahlil kuburi. Sesungguhnya amal-amal kalian diperlihatkan kepada wali-wali kalian, kepada bapak-bapak kalian yang ada di alam kubur. Pesan ini tersampaikan napa mboten? Tersampaikan nggih. Poin kula pun niku mawon. Jadi ojo ngisin-ngisini mbah fikih, ojo ngisin-ngisini mbah-mbah yang lain nek awak dhewe ngaku turune mbah fikih. Kita secara biologis iya anak turun mbah fikih, tapi tidak sekedar itu. Harus kita tunjukkan bahwa kita secara ideologi juga sama pikirnya, sama perbuatannya, sama tingkah lakunya dengan simbah kita. Supados boten ngisin. Sing paling akhir, kita niki sedaya sederek. Ngoten nggih? Bagaimanapun sejauh apapun kita ini sedulur. Di dalam bahasa Arab kata akhun sing artine dulur, ngoten? Niku diambil dari kata akhiyah. Akhiyah niku napa? Akhiyah niku tali tampar sing dienggo nyencang kambing kita, sapi kita, lalu kemudian tamparnya niku ditaruh di patok niku. Niku akhiyah. Dari saya pripun? Nek awak dhewe niki dulur Bapak Ibu rahimakumullah, mbok arep muter tekan pundi wae, meletik tekan ndi wae. Kita sampai di daerah manapun, kita nggak akan bisa lepas dari akhiyah kita nih. Tali tampare kita ini sudah diikat, ngoten nggih.
teng patok niku bahwa kita dimanapun berada niku anak turune Mbah Petik. Kita nggak bisa menafikan itu. Kita nggak bisa menafikan itu. Pramila menika nggih monggo awak dhewe kudu mantes supados niku supados orang-orang tua kita yang sudah sumare niku tidak kisinan, tidak wira. Bon, insyaallah ngoten mugi-mugi niki manfaat. Nyuwun ngapunten mbok pilih wonten klentang-klentunipun. Nyuwun ngapunten para kiai, para guru-guru kula, mbok menawi wonten ingkang salah mangke kula langsung dijewer mawon. Jenenge murid niku kowe tunduk patuh dikon napa-napa nggih mangke. Insyaallah ngoten nyuwun ngapunten. Mbok pilih wonten klentang-klentunipun. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.